Obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya koragwa nomoiruruki ebendera y'ekerogo ki'oborai obonene bw'ense goetera ase obomo bw'omosike Raila Amolo Odinga nigo beakire ekoko ime y'ekaunti ya Homa Bay. Gokwana chingaki bata baikerana ase chinsemo ao ime y'ekaunti eyio nigo baria chiira chiokoreta amagenderero ase ekaunti gose ase ense ya Kenya chingaki baraigwe ribaga riokoraa ense ya Kenya. Chingaki echi boigo nere omokonyi oye oyore Martha Karua nigo agendereria siasa chi'obomo obwo ase chinsemo ao ao gati y'ab'ensemo ya Kawangware, Githurai naboigo Marikiti ime y'ekaunti eria ya Nairobi. Chingaki agania abamenyi be chinsemo echio komobwatia Raila Amolo Odinga erio gochia koreta amaonchorerio ime y'ense ya Kenya. Sarah Nyarangi Otita nigo atwariganeretie oroboti orwo ase enchera y'oboime. Abanasiasa amo nabarai ao ao nigo bagendererete gwonchokana na ase ense ya Kenya erio kwerigeria chikura ase obochori obonene bw'omwaka oyo iga. Abarai baria bakorigia ekerogo ki'obopresident ase ense ya Kenya korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Nigo baira chikampeini chiabo goika ase ekaunti ya Homa Bay, abwo ase ababwatani korwa ase obomo obwo banyora chingaki na gokwanera abamenyi korwa ase orogongo orwo ase bamoakera ekoko omorai bw'ekiama kia ODM Raila Odinga. Gati y'abarai baikerana ase omosangererekano okoreka ase ensemo ya Oyugis ng'amo nomogavana bw'ekaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho, Morai bw'ekiama kia Wiper Kalonzo Musyoka, Omobunge o Suna East Junet Mohamed, gati y'abarai bande abwo bamoakera ekoko Raila Odinga. Ruto ni mrongo, baba ni mkweli. William Ruto ni mfisadi, baba ni mweka ahadi. Si mnajua hayo? So hawawezi kulinganisha baba na William Ruto. Baba ameeka ahadi na akakamilisha. Sisi hatuwezi kubali kwa sababu tunajua yule rais ambaye anakuja ni Raila Amolo Odinga. Mimi nimeshtuka leo kuona gazeti ya kwamba William Ruto anasema na ananukuliwa kama yeye mwenyewe anaongea, anasema ati alikuwa karibu kupiga mkubwa yake ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya kofi. Nyinyi watu ya Homa Bay. Chingaki echio Odinga nigo aira ribaga riabene na gokwana nabamenyi korwa ase ensemo eyio. Ongo mingi zaidi ndani ya hiyo manifesto yao, lakini muhimu zaidi ya kwamba hawakuongea juu ya mambo ya ufisadi. Tena wamekuwa wanaongea juu ya gharama ya maisha ati iko juu, ati wataleta bei ya unga chini, wataleta bei ya sukari chini, bei ya mafuta. Unga wanasema ati wataleta mahindi kutoka ng'ambo hapa, hapa Kenya. Mbadi akisema kweli hapa, amtaki baba aende akutane na sisi akiunda serikali. Ye serikali ndiye ataunda, si ndi kweli? Yeye serikali itakuwa inaundwa na baba, sisi tutakuwa tunamsaidia. Kiechio omokonyi oye Raila Odinga, omosubati Martha Karua nigo aira chicampaign ase ecounty ya Nairobi abwo ase atara chinsemo buna Gikomba, Marikiti, Kawangware, na Githurai ase amwakere ekoko Odinga abwo ase ateba nare nekerengo ekiya ase abakenya ase eng'ana y'obokurumi etatigwa magega abwo ase aboigo ateba richiko ndiche korigererigwa ntibounereria bonde bwensi botaiyo. Hatufikirii wapinzani ni maadui, wapinzani ni ndugu zetu. Kwa hivyo tunawaahidi na Wakenya wote kwa jumla, sheria itatumika kwa kila mtu sawasawa, awe mtoto wetu, awe rafiki, awe mpinzani. Sheria ya Kenya ni moja na hakuna mtu tutaanza kupatia vitisho. Sarah Nyarangi Ontita, Ndizi TV.